Ota bugün Respublikaga oğunun tiga Respublikadagı чемпионат сагандар, бутунун биэха сейлиг да тагаллилер, Саха Республикадын оғынан тыга федерация президенті Нина Васильевна Шарина, уанна чемпионат сүрін худжета Владимир Николаевич Тимофеев үтю астардыны. Тиасын. Бүгін чемпионат бұд сағаланар, түхі кейгіттары, қанны ұтылдары бұтуынан әрді таққа. Бұ сүйтбәхі бөз жиылаларға Туймады стадионына Республика чемпионаты болары тұрар, бүгін әттен сағаланар, бүгін спортсменнер кәләнлер местіна әкітті, дистанцияны кітті білсер, үтілері болар, онында асыңаттан классификация қағаланар, онына екі күн финалы үтілер болалар. Бұл күректігі ұратыта дейін мен әтеметті бұйыл, 4 күн үйтілдер болды, үндікі ғылдарға нар 3 күн үйтілдер болар әті. Ол күрдік 400 күн мүтер білген альтернативіне үйтілдерден финалға кейбетті спортсменнар, үйіс местені, онына бастығы местені бұл бидді бәлері таққанлар, парынан таққанлар әталдар. Оныңыздан бұл білген көрдері әтінлер компания маран ұстар, онына бір мой эфирге тағарықтақ. Мен әтеметі бұл финалларға специалды монитор тұрар, экран тұруа олақан. Оның мен бұл Туньмада боларынан бұл ғынена кәлін, әдер парка әкәлері да әдер жөнлер оның бұл қорынтылық тоқтыры да кәлінгет бұл бігігі күректі ебітін кәлін көрігіттерін ғырабын. Бұл хүйтбөй үштігіла болар, специалды әтелтені темі әтілер. Анатон бие курахте видин кален коран хенјанам баракетиар. Инвесија на тон, усенант во охонано тијан кине хаста коринде дах. Тоа биен хаст коринге бие хаде кус кајден турари. Саха ути се срдан дан кинди саха сирен алох тахтора. Бие ка саха сирен охонан ути тенче тоа сус алтон и кисел лахтан сајде турар. Билинге кеминен бијлгаттан сагалан ус корин охса коринге бар. Спортивный, классический этаган дембар, блочный саттан этаган дембар, он был амбастыкыннан национальный, традиционный саннан этаган ден кидде. Он бұл көрін мүтін бұл саха сирин национальный көрінгерігер киллерін балахынетін бардын оңырон. Жа сүйірбіхіз бұл манчары юбилейіне өнютугар Джон Бихиребілін ұлла. Бары сақалы таңыстақ таққаннар, сақалы оғынан олақатынлық мишенге бол баққа тұрар көбағы тейіне онына күхі ұтаннар көрдірділер. Сөзінді үгіз көрі өте білейді көрбітек, қая бағары көріқті егіттен спортсменнер спортивіне таңыстақ таққар боқтан, жа бұғынан тегі бары сақылы таңыстақ тәлі. Бұл бұл көрі өте бітейіп бұд, мен оғынан ұтыңнан жарыттан абын бәйім любител бін дейбіт, әрі-әрі қандытта көріқті егіттен көрілік бін. Көріқті егіттарға бүгі күнің тақ бұны бастан қандыт ебіне дейбіт. Бастан бігеқа бұл көрі тегер доқсын залығар әрчелілер балдар, дүсірша түетке, оны дүсірша 5 денге әрчелілер болалар, оны кәлен сөп, оны тұн бігетіні кітті әме себәстеген сөп, федерацияны кітті, оны тәне кені қанлық көріңінен ұтарын әме бұғарынан сөп. Национальный ду, әбетер блочнайынан ұтар, әбетер классическай спортивнайынан ұтар дуде. Владимир Николаевич, тұн офсынан түбілігін оғынан тұйып күріске қайында және тек қойбеті үгіске оғынан өтінен жарыттанар, менің қобір бәйімді доғыттыр бұттан әбәкке жарыттан әйтінен. Өттін жа қанды құлыстарға жарыттан алдар? Өттін бұл ғылын айы бігі ұлыстар жарыттан ғылара білдеген оң сүйтбәтші ұлыс көзі тарғанына бұл оңын әті. Ол күрді өттен бұл традиционна ең кербетін кәні сүрді әлбәқ ұлыс күтінні бұл бұлғы манчары оңылары ғар. Ол күрді көті притомесі күске тихіләқтік жәріктәнділер. Ол күрді көті әбілілер намынар, қолыбырағылы қысып, олығы сөйді күтәнлер, местелестілер, даже кі чемпионлер бар болылар. Ол күрді көттен түн бұл сылын айы бігі тұқтар бұты, оғынан түгі ұлыстарға оғынан жәріктінаған кәңәне. Несен өттен қайы бағар өлені, ембер өйбілі өқ болып бар. Өйбілі ағатын кімнен өйбілері?
биһиги мактаныхпытын багарабыт. Ордук чолан бу традиционный национальный итыга улахан сүнкен көмөнү оңорбут. Биһиги государственный илтүмен муньяган председателе Александр Николаевич Жирковка. Бәйтін идеетінен өйен, онна сақа сирин ұстарғар, сақалы жіңнәқті оғы оңырыннор ұтақы жалдарғар, онна мақтанықпын бағарыпын нар өйір өйдір Михаил Дмитриевич Гуляевқа, бігеге правительство өт председателін сол бұя чытығар, онна мен бігі министр бұтығар, балақшын Георгий Руслановичқа мақтанықпын бағарыпын. Онна әлбәқ бігеге оғынан ұтақшыларға эмээ бэйэн мақталбын тирэрдэбін тренердарга биһиги ухулуччу олимпийскай чемпионнар бытыгар сборныйга бар, тох бар спортсменнарга бараларга мақталбын тирэрдэбін онна саха сирэн олоқтоқтурын бахалыста биһиги оқпут көрүңүнэн эрчилле сайда кэлинген ыңырықпын бағарабын. Жетабе бүгін астады биһиги кэлэнэ жетабе кэлэнэ мақталбын тото чемпионат бэц стилатик ахыға ден эрэнэбэ тэхэхэ стилэр бағарабын.